Eteke okanghako kambombotande kelombwa. Oye nasindikile nje apife nje momapale, pife nje momapale, nomihongo ya mvula, Ovala nomihongo ya novahollywood mvula. namambo va Alex and Johannes. Ya nena apa ndeke ndekueteleko okambo kamwe kapo omufimanekwa wange oko taka ti oiti yomoshiunda shakakuva yamwoongeli. Hano oiti yomoshiunda shakakuva yamwoongeli ku Alex and Johannes. Ya natu tameke tete netwalemo. Okwali opefimbo lela la kufu. Hano Shiyenga shaNangombe kwali ye ya tilaela nawa. Nomomapya okwali lela tamu hafifa. Hano muno oilya lela. Ohamba Haimbili Haufiku oyo kwali tai lele oshitunda shaUkwanyama efimbo eli. Hano yo oya hangwa ashike opo ya nuka mondonga ye uya okunangala Oukwanyama. Edimo la kutumba ya nyengulwa owada la nyitende ava vedimo la mukwaneidi ovo kwali tava lele oshitunda eshi shomomufitu wovakwaneidi novakwanayuma ava veliteeka oifima hano oshitunda eshi shovafi. Kutumba talele ovakwaneidi kombinga yokouninginino omanga koushilo okwali kwaama ava vodikwa yakelemba ovakwanayuma kepata vo ovo vadala shivela shakanana. Hano ava ovo kwali veli oshitunda eshi koushilo vo ovanhu avo vo vadala shipeta ngomwongo walekolo ou ovakwamalanga kwali vemukufa po manga kwali eli medimo ndele tave mu vaekele oukwamalanga. Shima wanuka nee momufitu wakutumba omo wafinda ombinga koushilo oukwanyama nena ouna okumbaduka moluvanda lakula lamwoongeli avo vakwamalanga mepata hano vakumininwa kunamesho ngonwa hano wahakutumbulwa ava ovo nee vadala onghoshi ombwene yadalwa tai weda hano vadala kakuva nokwali veli momukunda wonanduli. Shima nee wadi ponanduli apa inda wayuka moukwanyama uninginino ndele ouna okuhangapo ehenge limwe olo tali kutwala meumbo ladjaleni yanyininingwalai. Eodikwa nee yakauna oya ndafediva ava vakumininwa kushikoeni shakambwali vo ovakwanekamba medimo. Popepi nongubu yadjaleni opo opena okanyika kepumba kokandudu kamwe oko keuyapo kadja monghumbi hano keuyapo ngaho okahambwidi ko taka nyanekele nedina laye okwali oukongo walilefona nande emundja daomba. Hano walilefona vo nanyiningwalai okwali ovashiinda hano vena oushiinda ou watwa kekipa nongeenge wakumudjaleni nena nomunghumbi ou ouna okumutalela. Shipeta shaashi okwali eendwa oipindofulika konima eshi mwoongeli eliteeka oifima okwa tokola opo akufemo oshipambu shaye meengobe nande eshi osheke mu etela ashike fiyo kefiku olo akashakena naxekulu Kutumba. Haimbili Haufiku naye osho ahanduka konima eshi elenga laye limwe lakanena moshiunda shakakuva onye nohamba ei oya shonga oita. Ava voonyiningwalai navo ovashonga oita vafinda kukakuva. Hano ovanhu ava vomadimo atatu ile ane okwali taa lwifa edimo limwe hano edimo eli lovakwamalanga olo likwetelwe komesho kukakuva yamwoongeli. Oiti okwali tai teka shoshili nahandabo oye ashike kwali ta dulu okushilombola. Ya omufimanekwa ohatu i netukulwa letu lotete. Djaleni okwali lela shili adengwa unene pomutima unene tuu eshi oshiunda shaye nyene ngaho kwali shifike penya shahalakanapo. Osho shili nyene ngaho kwali ndina oshiunda omunhu kwali ndina eendjelipa ndina omutanda kamana ndele nena oshiunda shange osho shahalakanapo nga shahalakanifwapo ashike kumwoongeli. Ongahelipi ena okweeta eengobe daye moshiunda shange ile kamatyona unye eengobe dinya kali edi pewa oh oshili namukwanayuma ngaho wanyilifilwa eshi oshina okweetelange. Ovakulunhu ohandi ke va lombwela shike? Aaye, oshili, ondi na okushonga ashike oita. Mwoongeli ngeenge eengobe dange ine di eta, nena exulilo laye nali kale ashike mombila, ile haame ndi ye mombila, shaashi fyee naye itatu mane, okwa fa nani mboli a dina ovanhu mani. Osho omunyeumbo Djaleni a kala nokulipopila manga e li monduda yaye, ye ta tutike eendjedi. Manga Djaleni e li oku ita mane okudiladila, ye winya Shipeta shaMwayola ngomwoongo wali ekolo, ngoikola yali omalodu oku li monapo yoshintudu, hano ta lotoka lela a finda mOndonga. Ekando okwali lela li wete kutya voo naDjaleni itava mane. Shima ndele handi hangwa kuDjaleni, nena ondi shishi lela kutya ounyuni wange owa xula ngaho. Hano ondi na ashike okulotoka opo ame ndi ka nangale kOndonga, hano keumbo lelenga limwe ile peehambo daNeyale, ndele moukwanyama omo ame itandi monika mo vali nande. Kakuva mbela hamulodi ashike wongaho, omunhu a fudika elenga lakula li fike penya, oshili nena ou te mu dulu vali olyelye? Nokuli paife ondi li moshiponga natango shelenga nda twala eli nda twala li ka dipaa oixuna oityanityani. Osho Shipeta eenda tali onghaku ngaho, hano ashikula okaxwaxwaila ngaho kamwe. Omulumenhu okwa li lela ta katuka oshimati. Hano okudja mOnanduli okuya mOndonga ngeenge to pitile poiputu yoohaikondo. Hano ekango lakako to lipe olumosho. Nena ouna okuhanga ongoya, ashike okwa li lela puna oupadi opo u i hange, ove u dule okuya mOndonga. Omufitu ngoya ou okwa li uli pokati kOukwanyama nOndonga, efimbo eli okwa li lela wakula, okwa li lela wa edilila nokuli novakulunhu ova kala hava hokolola kutya mongoya omo ihamu nangalwa, mo omwa fa ashike eshi ihamu kaliwa omutumba, hano ongoya ei ouna ashike okuitaulula ile ouna ashike okuimbaduka efiku olo. Mongoya omo omwa nangala omalenga mahapu. Ongoya ei ya li ovanhu, nongeenge owei tauluka nena koshitunda oku toi, ouna oku ka fimanekwa filufilu. Kakele nee ihamu iwa kukeshe umwe, hano vahapu oto hange ongoya ei tave i ngwengwe koushilo ile kouninginino, nokwali hashi va pula omafiku okufika kOndonga. Meme, mongoya omo hamo tuu nda lombwelwa kumeme Naangoya hashi ti kutya omo mwa kanena edimo laHaihonya. Hano efimbo olo Haihonya kwali ta tembuka mOukwanyama konima eshi kwali a twala elenga vati lakula lohamba kOnakupila. Ta, ndele nee mbela eshi etango olo lili opo, mbela ame ohandi ka fika tuu nena ile nena naame omo ndeuya okukanena omu? Osho Shipeta e lipopila momwenyo. Manga Shipeta ta katuka ngaa a finda mOndonga, kookunya ondudu oukongo wali lefona, nayo otai fiki meumbo lomunyeumbo Djaleni. Ondudu oye uya ngaho ya finda polupale, nokonima yokafimbo omunyeumbo Djaleni naye okwe uya ndele ta popifa ondudu. Walilefona okwa hovela ta pula omunyeumbo Djaleni ta ti, Haiti tatekulu Ndjaleni, mumati we mu mona nee? Mumati elipi? Djaleni ta pula. Hai pula mumati winya e ku pa eengombe ngeenge ngaho we mu mona tatekulu. Djaleni okwa kala a mwena manga, nokonima okwa nyamukula ta ti, Oho, ee, nda hala kutya ae, inandi mu mona doo mbela neengobe dinya oda ya ko noho nale, ashike paife onda tokola nokuli opo ndi di shikulile ko, ame ndi ka hange Mwoongeli nokamona. Eshi u wete ndi li nga, onda homata ondjaviti nomwalute moshiya, eshi nda kondoveka omukonda nominghongo hano ngaho otashi ti ondi li ofika menghaku nda finda kuMwoongeli, fyee tu ka tale ngeenge enongo taa fe eengobe. Oho, ashike tatekulu Ndjaleni ndi ku lombwela kutya kandi wete ngeenge wai wa homata ngaho to ka pondola ko shakwinya. Mwongeli keshi kanona tatekulu, ye keshi munhu okuiwa ashike ngaho. Tatekulu Ndjaleni, ame nda hala ndi ku vatele. Hano paife shaashi eengobe ndoye andishe oda pwa po, opo opwa fyaala ashike omendi imwe, nena ame pe nge ashike omendi oyo ame ndi ke i longife ndele handi i kufa, ame ndi tale oshiunda shaye nawa. Ile tate Ndjaleni oto ti ngahelipi? Ndjaleni okwa kala manga a mwena, nokonima okwa nyamukula ta ti, Oko ove oto i ko ngahelipi ngeenge ame itandi dulu okuya ko? Ile owa hala ashike ame ndi ku pe omhedi yange ove u kale ino i alulila nge? Ohandi ku lineekele ngahelipi? Shaashi ame ngeno ohandi i ko ashike ndele ngeenge Mwoongeli ina hala ombili, handi mu ile komalenga ile ngoo tu kweekwee po shaashi ame naame omulumenhu. Oukongo wa lila efona. Owa yola ndele tau nyamukula tau ti, Tatekulu Ndjaleni mushamane Mwoongeli ou mu shi ngoo? Oita ei i li apa kai shi iita ei to ndilaandila. Apa tatekulu ndi ku lombwela ashike kutya puMwoongeli oto ka fila ofika. Mushamane Mwoongeli ita ndulika keshe kelenga. Yinyangumbu ina makiya makukuta tate. Yinyangudi paihama tatekulu. Noho ame kandi wete Mwoongeli e na omwenyo. Heeno ngoo pamwe. Shondudu ya nyamukula ngaho. Ile ya popya ngaho. Djaleni okwa nyamukula ta ti, Hum. Owa hala okutya Mwoongeli ke na omwenyo? Owa uda po eenghali daye opo? Ile owa hala okutya nghee e li po ke na ashike omwenyo? Hano nani owa hala okulombwela nge oikwashike? Tatekulu ame ndi ku lombwela kutya ame ove ove wa kula meendula shili, ashike ku na oiti yeenghono tate. Nayo ou na opo tatekulu oyetameko ashike younona venya noho vashona. Ngeenge oto ndulu inda u ke liundile ko. Ame naame ngaa omwenyo ashike wange handi tula moshiponga shaashi nda hala ndi ku vatela. Ame onda ya ngaa. Djaleni ka li e na ko nasha nokwa nyamukula ta ti, Ndi he na noiti i na eenghono shaashi ihandi dudula nde ku fa. Hamba shiima hashiima vali. Kumwoongeli oko ndi na okuya, hano tashi ya nashiye. Munyeumbo ou okwa li ashike e wete kutya mutu ondudu walilefona oya hala ashike okulya po omhedi yaye, yo oyo ashike ya xupa po. Opuwo. Munyeumbo ou okwa fikama nokuli ndele ta i konduda yaye nokudja ko nofenya yaye ndele meumbo omu ta di mo a finda koomwoongeli. Ame kutya otashi pula shike? Nena eengobe dange nima oo oku na ashike oku di eta. Osho dala e lipopila. Manga Djaleni e li mondjila a finda koomwoongeli ngaa, ye kwinya waHakutumbula okwa ufana Kakova ndele te mu lombwele ta ti, Mutekulu wange, okwa li ngaho nda kofa po, kakele oshinima ngaho nda mona oshinene. Komesho oko twa taalela kaku na ouwa. Oku na oita tai ke uya okudja eembinga mbali, ile nhatu. Ndele ame nghi shi shi lela kutya ava tava ka shinga ile tava ka shonga oita ei oolyelye. Kakele eshi ndi wete osheshi ashike kutya otu na oshihapu twa pita oku ke shi kanifa. Sho osha fa ashike pokati ketu naave, umwe oku na okufila oshiunda osho opo tu dule oku shi xupifa. Onghene mumati pashuka, ndele omundilo nau kale wa tema eembinga adishe. Ah, ohatu ya tuu tu shi likundeni nooxo ngeenge ve uya wani. Kakuva okwa kala a mwena manga nokonima okwa nyamukula ta ti, Ewa meekulu. Ngeenge nena ou wete oshinima shi li ngaho, nena odo odi li nee nawa. Omesho ange keshe efimbo ame okwa pashuka nonda teelela keshe shimwe tashi uya, onghene itandi tila manga nohandi lilongekida nawa. Kakuva eshi a dja po okwa tokola nokuli opo a yandje shihete sheengongo kuxekulu Shitishombe opo vati a findikilwe kooina. Meumbo lange itamu kala omupofi, otamu kala ovanhu ava tava dulu okulwa notava dulu okuya koita ndele kashi fi ashike ovali voifima vo tava nangala ka. Osho Kakuva e lipopila ngaho ndele ta ende a finda kehale ye a ka mone Shitishombe. Manga ngaho te uya po molupale okwa shakena mo naNghipewa ndele te mu lombwele ta ti, Koima oko okwa sha, onghene ufana tululu ndele tamu ka pitifa ndele keshe umwe ne liukile. Eedibo edi nde mu pa keshe umwe eshi to pitifa i denge ongobe yoye ei tai xwiinine moshiunda shoye. Hano ongobe oyo to i denge onghama. Shikwao, inamu dimbwa okuya okudipa nge eshi tamu tamu uya okuwaneka. Eengobe nadi ka pite. Kakuva osho a yandja elombwelo kovamati vaye ngaa ndele ta twikile ngaho a ka konge Shitishombe opo ngaho a findikile Shihete kokaumbo kainakulu. Ya, omufimanekwa, etukulwa letu lotete opo la xuulila opo. Ndele atu yeni etukulwa etivali okatendo kotete. Shipeta shaMwayolo okwa li lela ta katuka. Hano omulumenhu ta ningi ngaho opo a kwatele po efimbo ndele netango shaashi shima tuu ndele te efa li mu ninginine mo momufitu omu, nena oufiku ouna oku mu dalela ondjaba. Omulumenhu ou manga e li mondjila nga eshito okwa li lela tali ifana. Hano omulumenhu a hala ngaho okukanduka, ashike oveta yamwe okuishi lela kutya shima tuu ndele ta ningile owina a ka kala omutyonge ile a ulike okushishi kutya eshi ta ka tula konima yoshixwa nena oshina okumushikula ile okuna okudja ko lela nasho, hano tashi ende nokuli tashi imbula. Omo momufitu kamuninwa, mongoya kamuxuxwilwa, shapo ongeenge to ningile peke loye mwene ndele to ende we a humbata. Hano ekondobolo eli okwali ashike la tokola kutya kuke limangulula ongeenge ashike omufitu ou leumbaduka opuwo. Oshili ondili mo nai. Ame nghifi kutya oshinano shiliko oshifike vali peni. Osho oshipete lipopila ngaho. Manga ngaho ekondobolo eli la pwila mokukatuka ngaa, oli udite nokuli konima yalo taku linyenge, hano kwafa kuna omhepo, shaashi oixwa okwali lela ngaho tai linyenge komafo. Shipete omaxulili okwali emuhanga, unene tuu eshi natango eudite omhepo ipyu tai mudi konima. Momufitu omu nande koima kwali ngaho taku ulike kuna omutenya. Mo okwali ashike mwa talala nawa, noto hala utye pamwe omuli pefimbo lokomatango nande okuli. Kondobolo lao ve la hala okulotoka ngeno, kakele omaulu alo okwali ashike akukuta, nokuli naashi takatuka paife nga omaulu okwa ninga madjuu. Omulumenhu okwali ta pushu, apa okuwete kutya ondonga itei hange vali. Omufitu oo una okulilako nena. Oh, konangwena onda djako ndafaduka po djaleni. Nena ondonga nandi inandi hanga wo omufitu owa hala okulilako nale nawa. Osho ekanda le lipopila ngaho lo tali ihandje ngaho nee. Nomati okwa hala okufaduka po ile okutondoka. Ndoshili yaye konima okuna nomhepo ipyu tai pepe. Ya, osho nee shili ngaho omufimanekwa. Osho nee shili ngaho okatendo ketu kotete opo kaxulila po. Oshikando tashi uya, ohatu ya tu teni etukulwa letu etivali, fye tu udeni tuu kutya oshike naana sha ka ningwa po apa. Ya, ouwalo okambwaka. Ilo full audiobook okambwaka. Dengele ngaashi kongodi yange 081 64 27 861, ano 081 64 27 861. Tangi tangu unene Kambonde paloshisenunuke ngondakondo mulonga ndai tekanwa mokadhiya okanene.